Ko tō tātou kaupapa mō tēnei rā, ehara au i te Māori. Nā te Pākehā te kupu Māori i utaina ki runga i ahau. Hei whakaiti, hei whakahahani, hei tānoanoa, hei whakakino, hei whakatākē, hei whakaparahako i ahau me tōku whānau, me tōku iwi, me tōku waka tupuna. Ka whērā i te kupu Pākehā, nā tātou te iwi rangatira i utaina te kupu Pākehā ki runga i a rātou, arā, i a tauiwi. Ahakoa te aha, ehara au i te Māori. Ki tōku whakapono, he iwi rangatira tōku nei iwi. E whērā ana ki ngā iwi rangatira katoa nō ngā waka tūpuna i haere mai rā i Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki tawhiti pāmamao ki Aotearoa nei. Nō reira, he kupu kaikiri, he kupu whakatoihara te kupu Māori me te kupu Pākehā. Nō te huritanga o te ao pea, kua tau kē te tangata ki te karanga he Māori, he Pākehā ia. Ki tōku nei whakapono, ehara au i te Māori, ehara au i te tangata kaikiri. Nō reira pānuitia ngā kōrero kaikiri me ngā kōrero whakatoihara. Anei, mātakitaki mai, pānuihia. Kāhore e kore nei au e whakaiti i te whakapapa o ōku nei tūpuna mātua, rātou kua rūpeke ki tua ki Paerau. Nā te mea kāhore nei te kupu Māori kei roto i tō rātou whakapapa mai i te timatanga o te ao, arā mai i te tūpuna nei a Te Kore, tae noa Ki a Ioa Matua Kore. Nā reira, he aha te karanga kupu tika mō ngā uri whakaheke mai i a Te Kore me Io Matua Kore? He ingoa pēnei e whai ake nei, ngā iwi o Tainui waka, ngā uri o Hoturoa, ngā uri o Waikato-Maniapoto. Tēnei au, tēnei au, te hōkai nei ki tōku tapuwae. He uri nō Tainui waka, he uri nō Waikato-Maniapoto. He mokopuna nā Tukutahi Wharenui, he mokopuna nā Mānahi Moana. He tamaiti nā Tamahere Moana, he tamaiti nā Te Kirikiri Wharenui. Nō reira, kei te tangata tōna ake whakaaro, hei whakaarohia me pēwhea te kupu ka karangahia ki runga i a ia, he Pākehā, he Māori rānei. Nōku nei te whakaaro, he tangata whenua, he mana whenua te iwi rangatira nō ngā waka tūpuna. Tēnā pea he iwi rangatira, he tangata whenua te kupu tika hei karangarangatanga mō te Māori. Nō reira he kupu kotahi mō te karanga mō tauiwi, arā ko te karanga he Pākehā. Kotahi noa iho te karanga ki a mana whenua, ki a tangata whenua, arā he Māori ia. Engari e mōhio tonu au ehara au i te Māori. Nōku nei tēnei whenua, nōku te mana o tōku nei ora. Ko te Atua tōku piringa, ka puta ka ora, Pai Mārire.